Республикӑри адреслӑ инвестици программипе килӗшӳллӗн пурнӑҫлакан ӗҫсем пирки паян правительство ҫуртӗнче калаҫрӗҫ. Социаллӑ объектсем ҫӗклессипе тата вӗсене тӗпрен юсассипе ҫыхӑннӑ йывӑрлӑхсене тишкерчӗҫ унта. 2020 ҫулта адреслӑ инвестици программине пурнӑҫлама калӑпӑшлӑ укҫа-тенкӗ уйӑрнӑ. 14 ача сачӗ, 17 спорт объекчӗ, медицина учрежденийӗсем, шыв, газ, тасату сооруженийӗсем хута ярӗҫ. Пӗтӗмпе 75 объект ҫӗнӗрен тума, хӑшӗ-пӗрне вара тӗпрен юсама палӑртнӑ, пӗлтерчӗҫ ӗҫлӗ ларура. Адреслӑ инвестици программипе пурнӑҫа кӗртекен объектсенчен пысӑк пайӗ планпа килӗшӳллӗн пурнӑҫланать. Анчах хӑшӗ-пӗри графикран юлса пырать. Кунта коронавирус инфекцийӗ сарӑлни те ура хурать тата ытти сӑлтавсем те витӗм кӳреҫҫӗ. Ларура спорт объекчӗсемпе ҫыхӑннӑ чӑрмавсене палӑртрӗҫ. Проектпа смета тӗрӗслев экспертизине хальлӗхе ҫичӗ объект тухман. Мечӗк чуптарма, хоккейла выляма, тренажерсемпе ӳт-пӗве ҫирӗплетме, ӑмӑртусем ирттерме май паракан объектсем халӑх пурнӑҫне те витӗм кӳреҫҫӗ. Ҫакна тӗпе хурса кӑҫал Чӑваш Енри районсенче сакӑр футбол уйӗ тума палӑртнӑ. Анчах та паянхи куна Куславкка, Муркаш, Вӑрмар, Шупашкар районӗсенче вырнаҫнӑ объектсен проекчӗсем тӗрӗслев витӗр тухман. Ҫавӑн пекех Чӑваш Республикин вӗрентӳ тата ҫамрӑксен политикин министрӗ Сергей Яковлев палӑртнӑ тӑрӑх, кӑҫал хӑпартма пуҫламалли сакӑр ача-пӑча пахчи тӗлӗшӗпе те ҫак ҫитменлӗх. Вӗсен шутӗнче Элӗк, Куславкка, Ҫӗрпӳ районӗсенчи тата тӗп хулари тӑватӑ объект. Калӑпӑр, Лента микрорайонта пурӑнакансем тахҫантанпах садик уҫӑласса кӗтеҫҫӗ. Анчах та тӗрлӗ сӑлтава пула кунти ӗҫсем пуҫланман. Лента микрорайон ҫӗнӗ ҫуртсемпе пуянланса та капмарланса пырать. Кунта пурӑнакан ҫамрӑк ҫемьесене, паллах, ача-пӑча пахчи кирлӗ. Анчах та вӑл хальлӗхе кунта ҫук. Ҫитес вӑхӑтра ҫак социаллӑ объекта кунта хӑпартма тӗллев лартаҫҫӗ. Анчах та паянхи куна тӗрлӗ чӑрмавсем сиксе тухаҫҫӗ. Пӗрремӗш чӑрмав – ҫакӑнта автомагистральлӗ ҫул вырнаҫни. Иккӗмӗш чӑрмав вара ытти ҫӗр лаптӑкӗнче вырӑн ҫителӗксӗрри. Паян правительство ҫуртӗнче шӑпах та ҫак ыйтӑва татса парас ҫул-йӗре палӑртрӗҫ. Вӑл еплерех татӑлассине вара вӑхӑт ҫеҫ кӑтартӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра Лента микрорайонти социаллӑ объектпа ҫыхӑннӑ ятарлӑ канашлу иртӗ. Унта ҫитменлӗхсемпе чӑрмавсене татса пама тӑрӑшӗҫ. Ман виҫ ача. Аслисем шкула каяҫҫӗ. Кӗҫӗнни кӑҫал садика каймалла. Пирӗн микрорайонта садик уҫӑласса шанатпӑр. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Андрей Спиридонов, Юрий Марков.